Дунияда кёп тюрлю усталыкъ барды. Хар адамгъа кеси сайлагъан джол ариу кёрюнеди. Шам джуртубузда бурундан келген элчи усталыкъланы бири балчылыкъды. Гелеу сыртлыкълада ёсген ариу гукка хансланы ичинде туугъан бал чибинле этген балгъа джетген дунияда не болур? Тау балны ийиси да ариуду, кеси да дарманды. Ол себепден халкъыбыз эртдеден бу санагъатха уллу эс бёлюп келгенди. Бал къошулуп, кёп тюрлю балхам да этилгенди. Биз бюгюн хапарын айтыргъа излеген адам бюгюнлюкде Хурзук элде джашайды. Кючюн, къарыуун, билимин сюйген ишине бере келеди ол. Ол да кимди десегиз, Джатдуланы Хамитни джашы Сагъыт. Сагъыт Хурзукдан ёрге Учхур тюбю деген джерде малла тутады, охотха барады. Эм сюйген иши уа балчылыкъ. Джатду улуну бал четенлери кёпдюле, ол чибинлеге уллу къайгъырыу танытады, ала да аны ашхы бал бла къууандырадыла. Сагъытны джашауундан, ишинден хапарлы болур иннетде бал къошуна къонакъгъа келгенбиз. Къошха киргенлей а, тыбырны кёрюп сейирсиндик. Сагъыт, сиз ма чибинлеге къарагъан бла къалмайын, къарачай миллетни тарихин да терен билесиз. Аны мен билеме, Къарчаны къабырына да элтген эдигиз былтыр. Ма бюгюн киргенликде, сёз ючюн, этни да былай бош джерде биширмейсиз. Бир хапар айтыгъыз аны юсюнден. Тамбукъ къарачайча. Ма бу Къарачайны тыбыр ташы деген буду. Къаргъыш айтсала, тыбырынг къурусун дегенле. Тыбырынгда тумчукъланмасын дегенле. Ма бу буруннгу эски сынджырды. Бу бары да эскиден, бу юйчюк бары да эски тюлдю. Ма былай къайдан бурунча этерге кюрешгенбиз муну, ма, сынджыры, чоюну къарачайча. Джатдуланы Сагъыт миллетин бек сюеди. Къарачайны тарихин тинтип, аны бла кюрешип тургъан адамды. Къошунда 300-400 джыл болгъан, миллетде алгъын заманлада хайырландырып тургъан затланы табып, джыяды. Хар бирини юсюнден да сюйюп хапар айтады. Ма бу бурун заманны затларын къайдан тапханса, къайдан джыйгъанса былайгъа? Кесимча ма бу атылып тургъанлыкъгъа бир адамгъа ол керек тюлдю. А мен ол эски затны, бурун затны, ол Къарачайны заты болгъаны ючюн, къайдам, бир къарачайлы хайырланнганы ючюн алама да, былай сала-сала барама. Ма былайда кёп къарачайлы танымаз кёп зат бар. Сора былай келселе, былай сюйюп къарайла кёп адам. Къаллай бир джыл болгъан болур былагъа? Тюйюл, былагъа 300 джыл болгъаны да барды, 100 джыл болгъаны да бар, 400 джыл болгъаны да барды. Былайда. Ма мынга 400 джыл ажымсыз да болады, андан кёп болмайды. Бу неди? Керкиди бу. Муну бла агъачны былай салып, былай сапны салып, балтача да джоннганла. Былай салып, тегене баш этгенле. Сора таякъны салып, уучула бузну, затны джол этип ётгенле. Бу кёп затха джарагъан керки. А эм багъалы былайда не затды, сёз ючюн, сиз ангылагъаннга кёре? Энди бу бары да Къарачайны джумуш этген затлары. Ма бу къаладжыкны немеси, аузуду. Бу, ма муну бла тери ийлегенле. Муну бла темир кесгенле. Бу уа ёгюз арбаныча. Ма бу уллу къарачай ёгюз арбаны чархы болгъан. Эки чархлы арбалары болгъан Къарачайны, эки ёгюз джегилген. Аны чархыды. Ма бу ёзенгидю. Къарачай ёзенги. Кёремисиз, былайчыгъы тарды. Чарыкъла бла, чабырла бла кийгенле. Ма была бары да Къарачай мындан кёчгюнчю неме этилген, табылгъан затланы ала-ала баргъан. Ма бу орус шкокну патрон салыучу магазиниди. Былай алып къарасанг, бары да ол къарачай хайырланнган затлады. Ма бу эски къамады, кёремисиз? Сабы кетгенди, ма къаманы, ма къан баргъан къырыкълары, аршын къама дегенле мынга, 90 сантиметр болгъан бу. Темир кесген къыпды бу. Бу, ма муну бла агъачны тешгенле. Агъачны тёртгюл этип орнатхан заманда, ол заманда чюй аз болгъанды да, сора агъачны кеси-кеси бла бегитгенле, бу бегиги затха саналады. Бу сагъатда экология джаны бла таза ашарыкъны, азыкъны хайыры болгъанын адамла иги ангылайдыла. Мадары болгъан не тюрлю продукцияны да кеси къолу бла этерге излейди. Аллайланы саны джылдан джылгъа кёпден кёп бола барады. Игини игилиги джугъар дегенлей, юлгю аллыкъла да кёп болурла. Адам кеси къарагъан чибинледен алгъан балгъа джетген джукъ да джокъду. Артыкъсыз да тау джерледе. Сагъыт, керти ариу табигъатда, кирсиз хауа болгъан джерде турасыз. Аны ючюн, къайдам, былайда гокка хансдан сора башха джукъ бармыды бу чибинле ашарча? Джокъду. Гокка хансы. Бусагъатда алгъын колхозну, совхозну заманында болса да, не удобрение джокъду, не джукъ салмайла бурунча. Ма бу чибинлени баллары гокка хансыдан чыгъады. Ма былайыны гокка хансыдан. Кирсиз. Кирсиз энди ма келелле да, Ставропольдан, затдан келелле. Бусагъатда экологический деб бирин табханла да, таза немени бек излейле. Сора бек иги балды, былайыны Хурзукну балы деб алады. Балны къалай хайырландырыргъа боллукъ? Сёз ючюн, мен исси чайгъа салыб тургъанма, билмей, анга салыргъа болмагъанын. Балны эм игиси, былай бир шай къашыкъчыкъ нетдинг да, былай къабдынг, артындан бир стакан сууукъ суу ичдинг. Бу ашхынны чегирге, затха бек кючлю чыгъады. Бал чибин балдан сора не зат береди? Энди, неме, сютю болады, бир кёзюучюкде, джаз сютю болады. Къауузу болады. Энди бу чибинни неси да дарман. Мен алай эшитгенме, ахыр заман келе тебресе, бал чибинле ёллюкле деб, ол алай. Аны айталла, немеле, алимле, хаман ол чибинле аздан аз болуб баралла, ахыр заман джууукълашыб барады деб, аны айталла. Аллах да аны биледи. Аллах да. А ма джылда кёб бал чибин ёлемиди сизде? Менде ёлмейле, мени бир бал чибин тенгим бар. Кючлю балчы. Ол айтады, сени чибинлеринг кеслери да уллулалла, ауурмайла. Бизде, дейди, ауруб къырылыб къалады. Хауадан болур. Энди ма, мен асыры да уста чибинчи тюлме. Мен башлагъанлы кёб болмайды. Хар ким чырмайла, мен ма бир къат салафан чырмаб къояма. Джазгъа чыгъыб кетелле. Ма быйыл юч джетеним ёлдю. 30 джетен болады. Шекерни къуюб салыб къоялла къышха. Аны къуйсанг, ол шекер боллукъду да, а сиз балнымы къуялла, шекерними къуялла? Къуймайла, шекер суу. Шекер суу ичирелле. Ол джутлукъдан этелле. Ол аурутхан этеди чибинлени. Кёб къырылады. Мен ма бир кере чайкъайма. Тюб джанына тиймейме, ма башындан алгъаным меннге джетеди. А, тюб джанын къыш ашарча къоюб. Кеслерине къоюб олтурама, джарашдырама, кеслерине къояма. Сора тоюб чыгъады, ёлмейди. Сагъыт, балны бир кере алабыз дедигиз да сиз. Сёз ючюн, къайдам, анда шахар тёгерекдегиле эки-юч кере да алалла. Алай нек болады былайда? Ала кёчген этелле. Эрне джаз кёчелле да, энгишге ары баралла. Ставропольский крайгъа баралла, энгишгеде баралла да, анда ханс дженгил, алайда бир джыялла да, ма бу чёплеуден, рапсдан, акациядан, сора аны чайкъаб келиб, экинчи кере да, эки кере джетген. А былайда мен эки кере джыйсам, чибинле ач боллукъла. Сора меннге бир кере джыйыб, чибинлерим токъ болгъан. А мен ма былайдан кёчмейме. Джай да, къыш да, бары да мен былайда туруб турама. Бурджукъгъа къымылдатмайма. Мени чибинлерими джартысы карпатскийле, джартысы немца чибинлелле, баварский чибинлелле. Ала кёб неме берелле, баварскийле балаланы кёб берелле. Эки кере, юч кере кёб берелле немеледен эсе. А былай къышха, затха карпат чибин джигитди. А бий чибин деб неге айталла, не зат этеди ол? Неге джарайды? Ма бала болгъанны ол табады. Анга тынгылагъан этелле. Болгъан буйрукъну ол береди. Ма патчах Путин. Мында да ол Путин. Ол патчах не этеди? Джукъ этмейди, къуру балала табады. Бал ашайды, бала табады, сора ол оноу этеди. Ма алай кесича кесини кругу аны. Эм маджал шуураланыкъы, охранасы, башы, ма адамлада къалай эсе алай. Сора былай кючлю исси болса, чибинле келиб, къанатлары бла къагъыб, ол веер бла къакъгъанча, ишин патчахлагъа къакъгъанча, сууукъ этелле, хо. Сора кёб болса, ичинде кетген этелле, роиться этиб. Ол заманда кесини орнуна къояды да, кеси ройну джартысын алыб кетиб къалады. Ну, ала бизде сау къалмайла, ёлюб къалалла. Былайда къышы сууукъду да, тапсызды. Сагъыт, тоба, бек джаратдым бий чибинни къалай болгъанын. Мен да болургъа излерик эм бий чибин. Былай ишлеб айланнганла тюл, бий чибин болургъа излерик эм. Ну, бу неси неге эди, джашауу къысхаракъды, 6 джылды. 3 джылдан 6 джылгъа дери джашайды. А къалгъанладан кёбюрек? Огъай. 21 кюн джашагъаны да бар. Ма ишлеген чибинле, айдан ары бармайла. Къырылып, аланы орнуна башха чыгъып, бир-бирин ауушдуруп келип. Дженгил ёлюп къаллыкъса, бир чибин болмам дейсиз. Аллах сени адам этип джаратхан эсе, адам орнунда джашаргъа насып этсин. Ол алай, чамлатып. Бал тутхан бармагъын джалар деген сёз джюрюйдю халкъда. Ол зат балчылыкъ бла кюрешген адам ёмюрде да ач болмазлыгъына, аны юйю берекетден толлугъуна шагъатлыкъды. Сагъытге бу деменгили асыулу ишинде кёп джетишимле теджейбиз. Бир да ишексиз, аны сабийлери, туудукълары да аталарыны этгенлерини магъанасын толу ангылап, аны саулукъгъа хайыры, файдасы да уллу болгъанын сезип, аталарыны сокъмагъы бла барлыкъ болурла.